Anai yơh ta, mơi ruă ruai kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna ƀing cộng sản, ñu đối xử hăng ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng truh mơi ruai kơ bruă, tơlơi ñu mă krư̆ Y Wô Niê, ană Kuñ, hlâo dih krư̆ 9 thŭn, anai lĕ krư̆ 4 thŭn dơ̆ng. Anŭn tơlơi phiăn kơnuk kơna lĕ ñu lĕ soh, lĕ phiăn ană Kuñ anai lĕ, điều anŭn ñu yua 331. Điều dŏ anŭn yua dah tơlơi soh mă Kuñ anai lĕ čih Việt Nam ƀu hmâo tự do hăng tơlơi tôn giáo, anŭn mơ̆ng anŭn tơlơi nhân quyền ôh. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh mơi ayŏng adơi mơi ruă ruai. Snăn jing hrơi anai ta čang lĕ wĭt kơ bruă arăng mă, msĕ si Y Wô Niê, hlăm hrơi 13 mlan 9 thŭn 2021 thŭn dih. Tơlơi ñu mă anai lĕ kâo ƀuh bĕ. Amâo mâo djŏ ôh mtam yơh. Ñu laĭ Y Wô Niê chống phá, ñu laĭ vu khống. Kâo mĭn bĕ, ñu amâo mâo tơlơi vu khống, amâo mâo tơlơi chống phá ôh. Y Wô tŭ djă phao ñu ngă kơ ñu lĕ, tŭ tơlơi soh Y Wô ñu ngă. Laih anŭn, báo cáo vi phạm, arăng mă gơ̆ kơ hưn arăng mă. Arăng mă lŏn ala, kơ hưn arăng mă lŏn ala. Arăng ngă tơlơi đaŏ. Dêh hưn. Arăng ngă jhat tơlơi đaŏ, ti anŭn vu khống. Čih ƀăn mă čao, dŏ tơlơi arăng ngă jhat kơ djuai ania pô, ih, hưn hŏng vu čar gum. Laih anŭn jhat Y Wô si kơ dưi ngă. Ka mâo spĕ phao tŭ năm blah cộng sản ôh. Ka mâo tơlơi tŭ djă spĕ gi nao pah công an ôh. Ti anŭn tơlơi gơ̆ bi rai. Ñu mơdu mă tơlơi soh laih anŭn ñu xử lý gơ̆. 4 thŭn dơ̆ng mơ̆. Ih lâo krư̆ lĕ gơ̆ dŏ tơlơi lăng yua lŏm dua ƀô̆ pă, dua ƀô̆ pă. Ƀiă anai lŏ krư̆ gơ̆ 4 thŭn dơ̆ng mơ̆. Krư̆ gơ̆ 4 thŭn anai hlŏng mơ̆ mâo sa tơlơi soh. Mơ̆ng ñu phat ti anŭn, mâo mâo sa čô luật sư bào chữa brơi kơ gơ̆ ôh. Mơdu mă tơlơi soh si čang. Laih anŭn bi mơdah mă mơ̆ng phat ti anŭn. Tŭ kơ blŭ mă msĕ si Yuan laĭ mơ hồ, mơ̆ mâo tơlơi soh bi klă ngai kơ ta. Tŭ kơ blŭ pia mă snăn ta dŏ lĕ anai hrơi adih. Mơ mơ màng màng ih. Mâo thực tế. Jing mơ̆ mâo thực tế. Snăn ñu ƀuh đa ƀôn sang ñu ƀuh kâo laih anŭn ñu ƀuh drơi mơ̆ anai. Ăt ñu ñăk kơ ih mơ̆. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Si ngă, dŏ bruă ai Kuñ ngă laĭ ñu laĭ. Arăng krư̆ mơnuih, arăng pơdjai mơnuih, mơ̆ pă kơ hĕ ñu laĭ lah. Ih kâo laĭ djŏ ih laĭ snăn kâo kơ ñăk djŏ laih. Ƀiădah, ñu dŏ bruă ai Kuñ yua ñu kâo laĭ. Si ngă dŏ ñu bruă, si ngă ñu ƀuăn. Kâo mơ̆ thâo, anai dih laĭ Y Kuñ kâo laĭ. Ƀơi thŭn, ih lâo kơ anŭn 9 thŭn krư̆ Y Kuñ mơ̆n hă kâo laĭ. Kâo blŭ snăn. Kâo laĭ snăn yơh, wăt ƀơi YouTube, wăt pô ñu kâo anŭn. Dŏ anŭn ih blŭ ih djŏ kơ ih čang klă ih. Dŏ anai jing ayŏng Y Wô Niê pô čang. Ñu ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă drơi. Ñu ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ ană ƀôn sang. Snăn kâo laĭ, anŭn ñu pô tui duah. Ñu pô msĕ si tơlơi soh kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă. Ñu čih tlâo bản báo cáo ñu ĭt kơ kơnuk čar gum. Ƀiă dah Yuăn mơ̆ mă dŏ. Anŭn ñu phat ñu kâo laĭ, ñu djŏ tôm hĭ Kuñ kâo laĭ. Jing dŏ anai lĕ, ñu lŏ dŭng kơtŭng rai mbĭt anŭn. Kâo thâo anŭn ai tŭ. Ñu mă brơi sang brơi brơi ôh. Ƀiă thực tế. Gơ̆ mơ̆ mâo tơlơi hăng brơi ôh, mơ̆ tŭ hăng brơi ôh. Tơdah blŭ ih lĕ čang lĕ mơ̆ dưi ôh hă. Tơlơi blŭ čưn đa nao hri, mơ̆ dưi ôh hă. Ƀiă tơlơi yua bruă đa anai dih dơ̆ng tŭ juă. Ƀiă dah bĕ ñu čang tŭng drơi. Ñu huĭ ƀôn sang cung cấp thông tin kơ drơi ñu huĭ. Anŭn ñu mă dŏ anŭn ñu đĕ mă răn ê phung kăn đa mŏk lĕ čŏng pư̆ ƀôn sang huĭ blŏk. Ƀôn sang huĭ anŭn ñu tŭ juă ƀôn sang si čang yơh ƀôn sang huĭ. Anai cộng sản. Ñu mă anai bĕ ñu ƀu huĭ phung kăn dơ̆ng mơ̆. Ñu răn ê phung kăn đăm lŏ. Luai msĕ snăn ôh yơh. Lĕ blŏk anŭn mă msĕ snăn ih čang laĭ. Snăn ih. Ƀiădah, ƀiădah anai lĕ drơi ƀuh anŭn. Drơi ƀuh rŏ yơh ih kâo. Ƀut čar gum ñu lên tiếng lĕ ƀuh yơh. Ñu hưn lĕ, ñu laĭ lĕ. Kâo ƀiădah bĕ tơlơi mluk ñu. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi mluk cộng sản hă. Tơlơi mluk ñu bĕ ñu laĭ yua ñu čih ba bản báo cáo. Anŭn ƀuh yơh. Ƀiă ti quốc tế. Lĕ nhân quyền, ñu ƀi nhân quyền. Nhân quyền. Ñu ƀi kơdơ̆ng hăng nhân quyền, nghĩa là ñu ƀi kơdơ̆ng hăng Liên Hiệp Quốc, hăng quốc tế. Roh ñu jing quốc tế. Ñu dŏ lĕ Y Wô roh ñu. Djŏ mơ̆. Anŭn jing bĕ si ngă arăng srăng kra kơ ñu ti anăp lĕ. Y Wô srăng kra ñu, arăng srăng kra ñu, arăng anai quốc tế dŏ kơñăm kơtang kơ dŏ tơlơi ñu ngă. Yua dah ñu ƀuh truh kơ đại sứ quán Mỹ, tổng lãnh sự quán Mỹ, tuôm ti Hà Nội, tuôm ti Pleiku. Ñu ƀi kơdơ̆ng hăng quốc tế, ñu ƀi kơdơ̆ng hăng kâo ôh. Kăn kơdơ̆ng hăng kâo ôh. Ñu anai ƀi kơdơ̆ng, anŭn ƀi kơdơ̆ng hăng quốc tế. Ñu čang mă tơlơi soh quốc tế, mơ̆ng anai si quốc tế srăng kra. Lăng anăp anai. Si ngă arăng srăng blŭ, anăp anai arăng srăng ƀĭn hlăm mlan 6 anai. Si ngă arăng srăng laĭ. Lĕ arăng srăng lăng hlăm thŭn dai. Anai ñu thŭn anai kơ yua dai. Ih mưt, drơi mâo, yua drơi mâo, mâo mă ôh. Tơlơi soh ñu mơdưm kơ Y Wô, mrâo drơi mâo mă, mrâo drơi mâo thâo. Ƀiădah bĕ ră anai drơi thâo lĕ tơlơi ñu mơdưm. Jing bĕ ñu dŭm tơlơi soh ñu. Yua ta čih ƀăng ta tố cáo sa anai. Dua, yua ta bi tôm hăng tổng lãnh sự quán, đại sứ quán Mi. Dua. Laih anŭn yua kơ tơlơi dŏ blŭ čưn hăng Y Đài, Nguyễn Văn Đài. Anai kơ ƀu tin anai ôh. Nguyễn Văn Đài kơ wĕ. Gơ̆ dŏ sang krư̆, gơ̆ dŏ mbĭt, gơ̆ blŭ nao ri čưn ayŏng adơi. Tŏ gơ̆ soh. Laih anŭn lĕ ñu blŭ hăng nhóm người Thượng vì công lý. Kơ nhóm người Thượng vì công lý, gơ̆ blŭ hăng công lý. Yă ƀing dơ̆ng nŭk nar. Ka hmâo dŏ tŭm nhóm người Thượng vì công lý nao wĭt ti čar anăm blah ñu, krư̆ ñu. Ka hmâo tơlơi ƀing dơ̆ng ñu. Ka tŭ anăm blah tơlơi kơ kriê ñu. Ka tŭ ngă tơlơi čŏng kơtang ñu. Ƀiădah rơđah. Ñu pia kâo công lý. Tơlơi tăp đơr mă ênô kơ ƀuôn sang drơi đôč. Ka anai tŭm laĭ ôh drơi công lý, anŭn kâo sa boh čar blah Yuan. Ka tŭm laĭ ôh. Ka hmâo. Anŭn ñu pia anai, kâo pơnăm sa tui anai. Ñu pia anai lĕ chống phá nhà nước, lật đổ chính quyền. Ñu pia anai, chính sách ñu dŏ či pia. Phá chính sách đoàn kết ñu lĕ. Phá hoại chính sách đoàn kết. Phá hoại. Phá hoại chính sách đoàn kết là sa anai. Lật đổ ñu lĕ chính quyền sa anai. Lĕ dua sa tlâo lĕ sa anai. Ñu pia lật đổ anai, dê cấu kết mơ̆ng khan mơ̆ng čar arăng nao blah sĕ si, phung Nga nao blah Ukraine anŭn hă. Ih ƀuh ñu blŭ ƀơi ƀu, vũ khí ih. Sĕ Putin nao blah Ukraine anŭn. Tŏ anŭn kơ lật đổ anŭn. Tui anai anŭn ƀuh Putin ñu lĕ arăng gơ̆ khủng bố, arăng gơ̆ phát xít, ñu nao ngă arăng, ñu mơ̆ lŏn lăng anŭn ƀuh yơh. Ñu pia kơ phản ánh phản đối những gì ñu ngă ñu anŭn. Sĕ si, cách anai tŭm thŭn, kơ mă bruă chủ tịch thành phố anŭn. Ñu nao dẹp tơ êlan ñu arăng blư̆ mnia anŭn. Anai pô ñu nao kơ anŭn. Mơ̆ arăng blư̆ mnia, ƀuôn sang blư̆ mnia ñu dẹp čih, ñu ngă kơ anai. Tĕk tơ ñu ngă kơ anai. Kâo wơr mơ̆ lah, sui lah. Lu nô kơ. Kơ Sài Gòn anai yơh. Đoàn Ngọc Hải yơh. Hả? Đoàn Ngọc Hải. Dia lah Đoàn Ngọc Hải hă? Ngọc Hải dia lah, dia lah. Đoàn Ngọc Hải anŭn. Yua Đoàn Ngọc Hải sơkai mơ̆ng mơ̆ng lah. Lah. Čăm sang gơ̆, khăn gơ̆, he gơ̆ anŭn kơ. Phá hoại tài sản anai anŭn. Tui phá hoại tài sản anai. Điều 33 anai mọi người anai có quyền tự do kinh doanh trong những, như là ngành nghề mà pháp luật không cấm như là ƀuh mơ̆. Kơ blư̆ mnia anŭn. Blư̆ mnia kơ, hăng kăm, hăng kăm mơ̆. Ih ƀuh anŭn, lŏ tơ ƀĕ, ih đe, phung hiă, phung anai Đêga, phung hiă, phung Canada, phung ngă êlan, phung čĭ mnia, lăng kơ pô mơ̆, đu kơ pô, đu čĭ krăp. Yua lăng kơ nao, kơ pô. Ƀiădah yua ih jah jing kơ mŭt đam nưng nŏ, čĭ. Nao uă. Dơ̆ng mơ̆ng hrơi kâo blŭ mdah dŏ anŭn. Lăng kơ lăng. Lăng djăp ih dưi kơ lăng, Yuan dơ̆ng nao sang lăng kơ lăng hai. Dưi čĭ mnia đa ngă khuan ba, ƀi ôm hai, tuê lan cắt tóc nam, cắt tóc nữ, tuê lan dưi Yuan ñu. Ñu bảo chữa ih ngă ƀi mại dâm dŏ snăn ñu dê. Dŏ brơi prăk kơ ñu. Ƀơi anai Đêga rơ̆ng mă sa prăk brơi kơ ñu. Čĭ mă mŭn kơtơr ƀă djơ̆ lan, čĭ mă yang mĭ yang bâo. Hai yơh, rai jing. Anŭn kâo laĭ, thăm thŭn dih kâo krah blŭ. Si ngă bi rai dŏ mơ̆ng ih Đêga mơ̆ng tuê lan. Anŭn thŭn anai bắt đầu ñu ngă dah bi rai dŏ sang dŏ. Hlăm tuê dŏ, tuê lan dŏ Ea Tiêu anŭn, xã Ea Tiêu, huyện Cư Kuin. Ră anai ñu dơ̆ng bi yua jah hai sang Yuan ñu ngă dah. Kơ ruh yơh. Anŭn dêh lan Ea Tiêu. Ih găn êlan Việt Đức 3, Việt Đức 4, Việt Đức 5, êlan ƀuôn Pưk Prong, sang Mại Thái đơ găt yă ñu mơ̆ nao pŏk sang Yuan kra tơ anŭn. Kra hlăm dlông lăn nông trường hai. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơ lăn nông trường, Mại Thái hàng tỷ kra sang. Ñu mơ̆n čŏng nao pŏk lăn Yuan ñu mơ̆ng ñu ƀă kra tơ anŭn. Anŭn phải làm đúng luật, phải jih jang, čăm là čăm jih jang. Ñu čăm. Lui là lui jih jang, čăm là čăm jih jang, lui, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ lĕ tự chỉ thị phải biết rồi. Kơ lĕ kỳ thị, ƀuh yơh. Kỳ thị phân biệt anai. Jing, yua ngă, tŏ anŭn yơh brơi ƀuh rŏ, tŏ anŭn yơh brơi ƀuh rŏ anai, ƀuh yơh. Tŏ anŭn yơh brơi ƀuh rŏ, mơ̆ng čang ƀuh, čang arăng nao lăng, čang arăng kra, ƀuh yơh. Ƀuh ta ngă snăn arăng. Brơi blŭ, phải mâo bằng chứng phải đưa ra. Anŭn lĕ, brơi mă rup tăm. Sang, đơ sang mă. Čŏp rup. Lĕ gĕp ih hŏng tŏ pưk đê anai, pưk Yuan. Lăng, lăng. Lĕ brơi lăng tăm. Lĕ lăng anai, đê ñu ƀuh, ƀuh tŏ anai ñu ƀuh. Lĕ brơi anai. Yua lĕ, phân biệt dua anăp. Kỳ thị anai, tŏ phân biệt chủng tộc nhiều. Yua mơ̆ hĕ, ih phân biệt chủng tộc ƀuh yơh. Ih phá hoại mày, ih. Kâo tŭ lĕ kâo ƀing kâo hă. Anai đê khua lạc hậu. Lĕ anŭn, khua tin tưởng. Kăn lĕ mơ̆ dah lĕ snăn kâo tăm sat. Kâo lĕ thích, kâo lĕ thích, kâo Yuan. Drei, kâo lĕ thích, kâo lĕ thích. Tơdah ñu pia anŭn. Mơta kơnăt lah, ñu tĕ hĕ, tơdah klô ñu tuh ea si lŏ thâo lŏ. Mơ̆ kâo lĕ, anăk đe drei mơ̆ng phŭn lạc hậu. Mơ̆ ñu pia anŭn, ya čăm xã hội anŭn dih ôh, ƀu phiăn ôh, ƀu hĭ anŭn, ƀu mĭn mĭn, ƀu mă. Anŭn tơlơi hrăm mơ̆ mơ̆ hrăm ôh, thâo săng ôh. Ti anŏ lĕ ti anŏ kơ anŭn khua tin kĕ arăng anŭn. Tin yơh Yuan plư mă brơi ngŏk brơi hra, tin yơh ayŏng ayŏng ană čô yơh Yuan anŭn nuih ŏng ta anŭn ƀơ̆ng dŏ pô anŭn ngă pô lŏ. Ƀu mơ̆. Cộng sản ñu mơ̆ ngă. Snăn lĕ. Yơh, ñu tuyên truyền. Ƀu phŭn dô ñu Prăng hia. Prăng čăp ñu đuaĭ anai Dega tơ mă prăk. Ƀu cộng sản ñu nao tuyên truyền tăm Prăng čĭ. Lĕ čĭ. Lĕ čĭ, lĕ čĭ. Anai, cộng sản lĕ anai. Anai, nhẹ dạ cả tin anai. Lĕ tơ mơ̆ yơh, huĭ yơh, snăn lĕ. Lĕ khŏ đe, lĕ. Anai, sĕ mơ̆n lĕ lu mơ̆n ană ƀôn sang ta. Lĕ khŏ, lu anŏ lĕ khŏ. Lĕ khŏ mơ̆ thâo anŭn lĕ nao review. Facebook kơ anai, cộng sản ñu ƀlă ñu ai. Sĕ ñu ƀuh tơlơi lăng đe, ñu ƀu găn ñu đe. Ñu ƀuh tơlơi tŭ dưn, tơlơi sĕ, tơlơi hrăm hră al. Ñu ƀu găn ñu đe. Ñu mơ̆ čang ôh drơi thâo hră. Ñu mơ̆ čang ôh drơi kăn hâo. Ñu brơi drơi mlu, sĕ anŏ dŏ gŭ tơlơi kơ sĕ anŏ răm lah, ƀu dŏ ayŏng tô đe anŭn lah, tơ ba măt gŭ lah, ba bí mật đe si đe. Đầu tiên lah kơ kră thâo tuč lah. Ba măt đe snăn. Tơdah ih mơ̆ mơ̆ ră ôh lŏ măt anŭn lĕ, cả một cái dòng tộc, dòng họ ñu hủy hoại jih, ƀu yơh. Snăn jadi ñu mơ̆ mnĕ. Sĕ či lăk khŏ, khŏ lăk khŏ. Ôh, ta, lăk răm ră kơ sĕ lăk kơ đuaĭ anŭn. Ñu lĕ ñu tuh yak si. Sĕ lĕ jŏng nao. Ring ngă tuh yak si. Ƀu anai lah, điện kâo điện thoại kâo. Ƀu dŏ pơ̆n hă. Ê, amĭ ama pô anai, amĭ ama ayŏng tơlơi adơi pô anai, ih jăn gơ̆, mơ̆ tôm mơ̆. Anai, snăn ƀu lăk khŏ, ƀu mơ̆ lăk khŏ. Ƀu yôm mơ̆ tơlơi ih, tơlơi ih dih. Ƀu mơ̆. Tơdah anŭn ñu tĭng lĕ anŭn, anŭn phung ngă khăn Mi, khăn Prăng, phung ngă cộng sản anai, blah phŭn dô anŭn. Ih dih, ih dih anŭn. Ƀu mă mơ̆ ta anai. Anai, ƀu kăn trong, kăn trong anŭn. Tơ anŭn, tơ kơ gir, hlăm djai, tơ djai anai pia anŭn mơ̆ tơlơi anŏ. Yôm, ană tơ lăk khŏ dih lah. Lăk khŏ tơ ƀu. Anai ƀơi anai, tŭ săp anai, anai, nhẹ dạ cả tin anai, anai, mơ̆, ƀing cộng sản Việt Nam anai, xuyên tạc anai. Tơlơi anai, tơlơi adih anai, mơ̆ lĕ, anai, hrăm hră anai, ta anai hrăm hră đào tạo anai. Yua cộng sản anai, anai, xuyên tạc tơlơi adih lĕ, anai, anai, lơ̆m yak si, huĭ yơh, nhẹ dạ cả tin, tin yơh. Phŭn dô ñu, ñu pia anai, lăk khŏ anai, ñu thâo hyu lĕ anai, lĕ adih, thâo mă. Pô djuai ƀôn sang đôč. Đĭ thâo ƀiă ƀiă anŭn nă. Jing, ba hai cộng sản mŭt tơ ƀôn sang pô. Pơ Mi, Prăng hai cộng, hai ƀôn sang pô nă, čang rô pô, čang, jing kŏ, jing kơ pô nă lĕ anŭn. Mơ̆ hai cộng sản xuyên tạc lĕ anŭn phung anai čang mă lŏn ih, brơi mơ̆n blah ngă wĕ pô đuaĭ ñu djơ̆. Đĭ ƀơ̆ng jih, hră jih. Lăk khŏ pă đe anŭn. Pô lu wa čang tâm lý, tâm lý chiến ñu ƀai yơh. Tâm lý chiến. Tâm lý chiến ñu mơ̆. Tui anŭn ayŏng adơi, kơ ih ƀuh lĕ ayŏng adơi mơ̆ bruă ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Ta ră anai lĕ ƀing ñu lu mơneč. Kơ kơnah triă. Samơ̆ hiư̆m pă mơi kiăng ih ƀuh, dŏ mơi ayŏng adơi mơi anai tơlơi čun, kơ bruă tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng tơlơi čun, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀôn sang ta Dega ta dŏ anih lŏn tơpơngư ta ră anai. Anŭn tơdah ih tui duah, tui lăng ih ƀuh, sem lu ih ƀuh hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan anai ngă ta ayŏng adơi mơi wa. Mơi dŏ anih ataih anŭn lu tơlơi rơngot. Tơlơi ƀuh tơ ih, tơlơi lăng. Laih dơ̆ng lu mơta mơi ƀuh, ƀôn sang, ană mơ̆n, ta nao mă čar adih čar anai, ƀôdah tơlơi ngă hlŭn Yuan. Anŭn mông anai mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi pơdah đĭ hăng tơlơi ruai anai klâo čô, pă čô ayŏng adơi kơ mơi. Dŏ mơi anŭn čar Thái anai dŏ dua čô mơi rĕ ayŏng adơi ah. Dŏ hơkăn anai tôm mơ̆n. Dŏ gah Bahnar anai, Ih Hung. Laih dơ̆ng, Jrai gah Hbông. Hbông Niu, Hasa anŭn, gơ̆p kơ. Maher kơ kanh wa. Bahnar mơ̆n ñu či. Bahnar. Hbông Niu, Hbông Niu. Hbông Niu sa mơ̆n. Maher kơ anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi ră ruai tơ ih ƀuh ba bang klă kơ tơlơi mơi ră ruai mơi tôm anai lĕ kiăng ayŏng adơi ta ƀuh. Tơlơi črông sai, tơlơi ră ruai, ƀôdah kiăng thâo krăn tơlơi sŭk Yuan ñu ngă ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ta ƀuh, arăng kiăng iâu ñu lu mơta. Mơ̆ng anŭn truh kơ bruă, Mă kuing Iwo anai, hmâo sư pă thŭn dơ̆ng. Yua dah lĕ ñu ƀuah ƀing quốc tế, lĕ ƀuah pô tơpul djă bruă grup, tơlơi anŭn. Tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn bơni ayŏng adơi, hmâo mơnit mông mơi ruai lu hloh dơ̆ng. Bye.